لا إله. кесашка хьажа хьо. Я Рабби, салам алейкум. Я Рабби, салам Ибрагим Абдул-Вахаб. وأستاذنا ومشايخنا وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وإلى من يرجو بركاته. الفاتحة. Тахана ламалера кӀиранде а доцуш, тӀедогӀу кӀиранде ду воскресенье. ТӀаккха да яндарбиярис индарбе сагӀа доккхуш, беш лешан. Цига суьйранна хӀокху муха даьхкина, малхбуза ламазаш динчул тӀаьхьа лаьа шайна иштта кхузахь санна дахкалур яцара те аьлла, мегар ду аьлла иштта нисдийсира. ТӀаккха бакъдерг аьлча вай дон, иштта маьркӀажа ламаз дича дон, дукха къонах оцций хуьлу тӀаккха вай делахь а, тӀаккха шен луучу иштта.